Nú ætla ég að byggja ykkur að botna málsótt. Og hann svona. Engin veit hvað átt hefur fyrir en hann hefur flutt í Eskihliðina. Fyrir en mist hefur. Fyrir en hann hefur talið það. Eða fyrir en hann hefur farið í bankan, tekið miða, burt gjaldkýran. Hei, hvað á ég eiginlega mikið henni?